Timor-Leste sai uma-na'in ba enkontru ministeriál ho Uniaun Europeia hamutuk ho PALOP Timor-Leste ba dala 15 ne'ebé hala'o iha loron 4 to'o loron 6 fulan Juñu tinan 2025, iha salaun prinsipál Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Eventu ne'e sei halibur peritu no reprezentante husi nasaun sira ne'ebé hola parte hodi diskute asuntu xave sira, hodi hametin kooperasaun no dezenvolve parseria entre Uniaun Europeia ho Grupu PALOP Timor-Leste. Tersa-feira ne'e, Diretór Jerál Asuntu Multilaterál iha MNEK, Leonito Manitelu, afirma, ohin ne'e abertura ba reuniaun téknika país afrikanu sira ne'ebé ko'alia língua ofisiál portugés, ho Timor-Leste inkluidu Europeia. No abertura tékniku ida-ne'e hodi prepara ba reuniaun ministeriál ne'ebé sei realiza iha loron 6 fulan Juñu tinan ne'e. Obrigadu, dadeer kmanek ba ita hotu. Hanesan ohin ita-boot sira asiste katak ohin dadeer-saan ita halo abertura ba reuniaun téknika país afrikanu sira ne'ebé mak ko'alia língua ofisiál portugeza, ho Timor-Leste, inkluindu mós Uniaun Europeia. Abertura téknika ida-ne'e hodi prepara ba reuniaun ministeriál ne'ebé ke sei hala'o iha dia 6 de junho. Reuniaun ida-ne'e ne'e hahú ohin loron, dia 4 de junho, depois sei kontinua ba dia 5, depois sei taka iha dia 6 a nivel ministeriál. Ita-boot sira karik asiste horisehik iha xegada katak país balun ne'ebé ke to'o ona, ba nivel téknika kuaze to'o hotu ona, só úniku Guiné-Bissau maka labele marka prezensa tanba kestaun téknika. Ho ida-ne'e, país São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, Angola i Moçambique iha ne'e, sira partisipa. I reuniaun ida-ne'e sei reuniaun intensu uitoan, tanba sei hanesan ohin ha'u dehan katak reuniaun ne'e prepara ba ministeriál ne'ebé sei iha diskusaun lubuk ida husi iha parte, iha nivel téknika nian hahú ohin loron. Mais ou menus saida saida, área saida de'it mak sei diskute? Iha área tolu. Primeiru ko'alia kona-ba governasaun, ida fali ko'alia kona-ba área justisa, i ikus liu ko'alia kona-ba kultura. Ida-ne'e mak orsida sei foka liu. Mas ha'u labele ko'alia ida-ne'e, hanesan ohin ha'u esplika ona ba ita-boot sira, tékniku sira prepara, mas ha'u hanoin iha dia 6 sei iha nivel ministeriál, ita-boot sira sei hetan informasaun detallada liután. Se não pode resumir isto em português, se pudesse falar. Reuniaun ida-ne'e sei prepara ba ministeriál ne'ebé sei iha diskusaun lubuk iha área tolu maka hanesan, kona-ba governasaun, kona-ba área justisa, ikus liu maka kultura. Reportajen Novai Magno, Joanico Colo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.